Reka subire ndabaha ikaze mwese inshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu Mwirudene Isanga TV, chaîne ibashikiriza amakuru ndetse n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakura amatohoza mu rurimi rw'ikirundi. Reka mbahe ikaze mu makuru yacu yo kuri iyi saha, akaba ari amakuru aba yiriwe avugwa mu bisata bitandukanye, haba muri politiki, mu mutekano, mu nkino, mu ndero, agatekakazi na muntu ndetse n'andi makuru yose aba ariko aravugwa hirya n'ino. Reka mbahe ikaze amakuru yacu, akaba ari amakuru menshi cyane haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu turiyatanguriye mu gisata ca politiki ngaha mu Burundi, na cyane turaza no kurabira hamwe ku bijanye n'umutekano ndetse no muri etat majoro y'u Burundi. Murabizi neza ko tumaze iminsi tubabarira ibijanye n'intambara y'umuseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'amagorwa ya bamwe mu basirikare b'u Burundi FDNB bari muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho bahanganye n'imigwi yitwaje ibigwanisho harimo nka AFC M23, ndetse twarababwiye mu minsi iheze ukuntu igisirikare c'u Burundi cahuye n'amagorwa ubwo bakirasagaho amasasu menshi cyane, maze biza kurangira bahungiye mu Burundi ndetse banahungana na bamwe mu ngabo za Congo FARDC ndetse na Wazalendo na FDLR. Twarababwiye kandi ku bijanye na zimwe mu ntwazangabo mu gisirikare c'u Burundi zaguye muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, harimo nka Patrick ndetse na Minani, bose bakaba baraguye mu bitero vyabaye ubwo umugwi wa AFC M23 wagabaga ibitero ugira wigarurire igisagara ca Uvira. Perezida Ndayishimiye twabwiye ko yari yafashe ingingo yo kohereza abasirikare muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo ngo bajye gufata mu gisagara ca Uvira, ariko Prime Niyongabo uramutse igisirikare c'u Burundi yaramwibyamiriye kure, aca avuga ko iyo ngingo adashobora kuyifata ngo bivanye nuko igisirikare c'u Burundi amagorwa kiriko kirabonera muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari akamaramaza, ndetse navuga ko kigomba gucungera umutekano w'igihugu haba mu gihugu mo imbere ndetse no ku mbibe. Barazi neza ko leta y'u Burundi yamaze kugara imipaka ihuza Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'u Burundi ndetse n'igihugu kibanyi c'u Rwanda, aho rero leta y'u Burundi ifise ubwoba ko ihuriro rya AFC M23 rishobora kwinjira mu Burundi isaha n'isaha. Ayo magorwa rero ingabo z'u Burundi zirimwo niyo tugiye kugaruka ko kuri iyi saha. Dufise ingingo igira iti ingingo zidasanzwe zo gucunga abasoda bariko barahungira mu gihugu muri Dubai. Ingwano yo muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo iriko irasambura igisoda c'u Burundi ku rugero rudasanzwe. Abasoda benshi cane bariko baratoroka igisoda barondera iyo bomokera hanze, abagenda bari mu migwi yose, intwazangabo cane cane abariyetona ndetse n'abakapiteni, ibisongerezi be n'abasoda batoya bahungira ahashoboka hose. Hari abanyegera mu Burundi, hari abashwiragira mu bihugu bibanyi, hari abashika kure Canada, Buraya, hari kandi n'abariko baja kurondera ubuzi Dubai. Ni irya mbere mu mateka y'igisoda c'u Burundi bumva intwazangabo iheba igisirikare igahitamwo kuja gukora ikiyede edemason kuzuba rya Dubai. Ni ikimenyetso kitabesha caho abatwara Burundi bagejeje gutesha agaciro igisoda cahoranye iteka ridasanzwe. Abagenda bose bavuga imvo zitatu nkuru. Abasoda bato bato barimwo bavuga ikibazo c'umushahara, bavuga kandi ko umushahara bafise mu gisoda uteye isoni, bagahitamwo rero kubivamwo bakironderera akandi kazi. Hari umusoda yatwandikiye ko bamaze kubima amafaranga yabo bakoreye muri Somalia, yahisemwo kugiheba. Imvo nyamukuru kandi nka bose bahuriza ko nuko batabona ico baja gupfira muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo.
benshi bahunga kubera kwanka gusubizwa muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Aba baherutse gukurwayo vuba bo baronse inzira yo guhunga, bisa nuko hosigara bakeya. Iyi ntambara ntayo bakeneye. Iki ni ikintu nayo abatwara igisoda batacumva, hazoba ingorane zikomeye cyane mu gisoda c'u Burundi. Edouard Bizimana yafashe ingingo yo gucunga abaja i Dubai. Mw'ikete ryiwe ryo kuwa 22 Kigarama uyu mwaka, umushikiranganji hajejwe imigenderanire y'u Burundi n'amakungu Edouard Bizimana yamenyesheje ko ashizeho fishe ndangamukozi. Umuntu wese aja gushaka akazi hanze azobanza kwerekana ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Iyo fishe izoba kandi iriko ikidodo c'umushikiranganji ajejwe umukono w'ishirahamwe rirungitse umukozi be n'umukono w'umukozi, mbere ikarekana n'uwo muryango avyemeje. Nk'uko twariko turabibabwira nyine, uyu mushikiranganji ujejwe imigenderanire n'amakungu yari yashizeho itangazo rivuga ko agomba kuba uwuramutse yagiye hanze y'igihugu agomba kuba afise fishe izoba iriko ikidodo c'umushikiranganji ajejwe umukono w'ishirahamwe rirungitse umukozi be ndetse n'umukono w'umukozi, mbere ngo ikerekana n'uwo muryango avyemeje. Iryo kete kandi ngo riravuga ko ubushikiranganji bwahora bukurikirana abaja kurondera ubuzi mu bihugu vyahanye amasezerano yo guhana abakozi n'u Burundi. Ariko kandi ubu ngo n'abaja mu bihugu bitarasinya ayo masezerano bazohora bakurikiranwa n'ubwo ubushikiranganji, nk'uko umushikiranganji Edouard Bizimana abandanya abishikiriza. Avuga kandi iyo fishe ije kubera iki rero? Izanywe nuko ngo hari abasirikare bamaze iminsi bafatwa ku kibuga c'indege bagiye i Dubai. Amatwa dusumira kandi ngo hoba hariho n'abafatiwe kuri ipafe bagiye kurondera pasiporo. Mu gushiraho iyi fishe, leta ngo yiteze gucunga rwose abasoda bariko baja kurondera akazi hanze na cane Dubai. Iyi fishe kandi izonafasha ya mashirahamwe y'abategetsi agurisha abakozi hanze kurya amafaranga y'abarundi bariko barahurumbira Dubai ku bwinshi, ariko kandi ugasanga ntibaca muri ayo mashirahamwe. Ubu abazoja Dubai badaciye mu mashirahamwe y'abategetsi agurisha abakozi ngo bizobasaba kurirana indege n'ibindi bihugu. Avuga ko ubu abazoja Dubai ngo badaciye mu mashirahamwe y'abategetsi agurisha abakozi ngo bizobasaba kurira indege mu bindi bihugu. Urudandaza rwa pasiporo z'abasoda muri pafe. Urundi rwego ruriko rurakorerwako cane n'igipolisi mu vyo kijejwe harimwo gutanga pasiporo kizwi cane nka pafe. Aha hantu ngo hari hamaze iminsi urudandazwa rukomeye cane rwa pasiporo z'abasoda. Ubundi abasoda benshi bafise pasiporo z'akazi, pasiporo de service, ntibagira pasiporo isanzwe. Kugira ngo rero ngo baronke iyisanzwe ngo barabisabira uruhusha ku bakuru babatwara. Abo nabo kandi ngo boca babona abasoda bashobora guhunga. Nico catumye rero abatwara pafe ndetse n'abakozi bayo biyumvira uko ngo haba abasoda pasiporo zisanzwe babanje ngo kubaha amafaranga y'umurengera. Umusoda bamusaba kurondera karangamuntu iriko ayandi mazina
bakamukorera pasiporo arishe hagati ya miliyoni 2 ndetse n'imiliyoni 2 n'inusu mu mafaranga y'amarundi. Umwe mu bakomisiyoneri babikora ngo yatubwiye ko we arya amajana 4 y'amarundi, ibihumbi amajana 4 by'amarundi nyene, abo muri pafe bakaronka imiliyoni n'amajana 6 by'amarundi. Rwari urudandaza rukomeye cane. Ariko kandi nk'uko uwo komisiyoneri yabitwiganiye ngo hariho umukozi wa pafe aherutse gufatanwa pasiporo 7 z'abasoda, uko niko vyamenyekanye, idiri iba irapfuye. Umukuru wa pafe General Major Maurice Mbonimpa yoba arimwo muri runo rudandaza. Biragoye kwibaza ko bino bintu bishoboka umukuru wa pafe atarimwo. Haraciye imyaka General Maurice Mbonimpa avugwa cane mu barya ibiturire bijanye n'amapasiporo, ariko kandi imigenderanire afitaniye n'abakuru ikamukingira, ubu ngo birashobora kutamusiga. Amakuru y'ibanga dufise avuga ko haciye indwi 2 habaye mu Kinywabu inama ihuza ibihangange by'abajenerali bava muri CNDD FDD. Iyo nama kandi yabereye muri Kamema ku kirabo Bel Air ca Lieutenant General Gabriel Ntizigama batazira Tibia. Inama yatanguye isaha 4 z'umugoroba z'umurango irangira isaha 5 z'ijoro kugira ngo bagumye ibanga. Carazira kandi ko imodoka zabo bajenerali ziguma muri ico kibanza. Ikibazo c'ingwano ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo be n'iki kibazo c'abasoda batoroka byarahavugiwe. Imwe mu ngingo bavugiyeho bumvikana ko ngo boshikiriza Perezida Ndayishimiye ni iyo kubogoza General Maurice Mbonimpa muri pafe. None niwo muti? Ingwano ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo iriko iraca byinshi mu Burundi. Uhereye ku gisirikare c'igihugu, birahambaye ko abatwara igihugu bicara hamwe bakavugana ukuri. Kuri bamwe intambara ya Kongo n'urudandazwa bakuramwo amafaranga menshi cane, ku bandi ni intambara ibatwara ubuzima batabona ico bagwanira. Ni intambara kandi itateguwe, ari nayo mpamvu abasoda b'u Burundi bayihoneramwo. Umusoda ntashobora ingwano atumva. Umusoda kandi ategerezwa guhabwa ubuhinga n'ibigwanisho bihuye intambara agiyemwo. Abarundi ntibakwiriye kwakwa uburenganzira bwabo bwo kuja gusaba akazi aho bibashobokera. Leta ntikwiye kandi kubandanya iha impigi abihaye kudandaza Abarundi. Mu kiganiro Perezida Ndayishimiye aherutse guha abanyagihugu, hari ishirahamwe ryiyamirije ubucakara bukorwa n'amashirahamwe agurisha abakozi hanze, aho ndetse ryerekanye ko ayo mashirahamwe atwara 50% y'amafaranga Abarundi bakorera hanze. Perezida Ndayishimiye ntiyishuye ico kibazo. Ubwo bucakara bukwiriye gutuzwa naho bukorwa n'abakuru bakomeye. Gushiraho fishe sivyo bizosubiza bazobuza abasoda kuja Dubai ndetse no mu bindi bihugu, ahubwo bizotuma urugendo rw'Abarundi baja muri ivyo bihugu rubavuna kurusha, kuko bazoca bategerezwa kuririra indege kure y'u Burundi. Kuva intambara ya Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo yakongera gufata umurindi, igisirikare c'u Burundi FDNB kiramaze kuhasiga abasirikare itsinzi, ibintu ndetse abanyagihugu b'u Burundi biyamiriza. Murabizi neza ko ubwo Perezida Ndayishimiye yafataga ingingo yo kohereza abasirikare muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, bamwe base mu kujayo barafunzwe, kuri ubu ngubu bamwe banaciriwe gupfungwa umunyururu w'ubuzima bwabo bwose. Leta y'u Burundi yohereje abasirikare muri Kongo baba 10,000 gufatikanya n'igisirikare ca leta ya Kongo mu ntambara barimwo.
reka rero tubashimire mwese mwari kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro turiko tubashikiriza tuzere ngaha tuza gusubira mu makuru araza kuba agezweko.